Ah non, non, c'est parfait. Comme montage, ça. C'est gauche et à droite, c'est. Cross the knee around, but there we go. Ok. C'est bon, on voit. Ok, now come around. Ouais, c'est ça, tu vas faire, c'est ça. C'est bon. Faut que tu serrer les deux là. So that it stays in place, you can see they're more or less separate, like around that height. Ok. Puis. Ok, now after this, I'll go stand in the back and montre les deux. Parfait. Parfait. Right. Officially. Oh, yeah. Parfait. Bouge ta main. C'est du bon, ça. C'est juste, ouais, c'est juste plus beau qu'on voit.